Apalagi kalau pian melihat film Saranjana lah. Udah lah nonton pian Saranjana. Saranjana, Saranjana. Dah lah nonton? Belum. Wah, kalah wan ulun. Ulun siang tadi sudah nonton di bioskop. Nah, nonton ulun kada hubungan lih. Hari Sumpah Pemuda kan libur kita. Jadi kita nonton Saranjana. Ulun ni penasaran. Saranjana tuh ulun tahu ai dah kisahnya dari mulut ke mulut. Memang ada di Kalsel ini salah satu kota gaib yang kada kawa dilihat oleh mata orang biasa, tapi ada nang andakannya di Kotabaru. Andakannya di Kotabaru, Saranjana. Ulun ni penasaran jua, artinya handak ai melihat nang kisah urang dari mulut ke mulut difilmkan, kan sensasinya berbeda. Dari mulut-mulut nih aja berbeda dengan kita menonton filmnya, nah tegang kita melihat. Imbah konser kalau artisnya harau, ada nang diambili oleh orang Saranjana. Diambili pangeran nang maambili, handak maulah inya jadi bini. Mau sakalinya maumpati, Sita ngarannya. Sita. Nah, Sita ni maumpati. Dasar babuat di jukung tangah malam, disasah oleh kawannya, kawannya kada bisa nyasah mapa. Kada kawa inya tarus kapalnya bajalan. Masuk ke portal alam gaib. Set, babuat. Pas taka Saranjana, tuhuk mencari kada kawa lagi. Hari pertama mencari kada dapat. Batakunlah wan orang pintar. Nah, ka wadah Abah Hadran ngarannya. Bujur, di film tu Abah Hadran, ulun kada dusta kada. Abah Hadran ngarannya. Abah Hadran ini urang nang kisahnya tahu lah modelnya tu. Betakun ai, "Abah Hadran, kami ini kehilangan kawan, ngarannya Sita, kira-kira dibawa oleh orang gaib ke mana?" Nyata ada jar sidin dibawa ke Saranjana. Nyata sudah, tapi buhanmu kada kawa lagi manamuakan ngintu. Kecuali si Sitanya ha handak bulik seorang. Kada jar buhannya, kami harus menemukan. Jar abahnya Hadran tadi, mun buhanmu handak masuk ke situ, buhanmu harus menemukan mandau keramat. Mandau keramat itu andakannya di Nagara. Di Nagara, hulu Sungai Selatan. Dari Kotabaru jauh bejalan ke Nagara. Imbah kaina ikam dapat di wadah ngarannya Utuh Ampung. Iya kali Utuh Ampung ngarannya tadi yo, kada ingat lagi nah. Hai, imbah dapat kena mandaunya di situ, lalu kena ikam mandau tu bawa naik ke gunung, ke puncak Gunung Maratus. Ada gunung apa, kayu hal-halau, apa ngarannya? Kayu hal-halau kah? Ha? Halau-halau. Nah, kena ikam masuk di situ, itu portal alam gaibnya. Singkat cerita, wah, bungul banar bacaramah nang kaya ini, ya. Nasib lalu. Mulai Kotabaru, manyubarang bapiri, jalan darat, terus pakai mobil, akhirnya sampai ke Nagara. Batakun wan urang Nagara, di mana rumah nang baisi mandau nang ini? Jar urang di sana, kada kawa pakai mobil, kita harus naik kalutuk. Bakalutuk, naik, datangi, hanyar mati urangnya. Takuni nyam bini, di mana mandaunya? Mandaunya umpat dikubur jua. Nyam bini badiam dalam kalambu, da wani kaluar nyam bini nih. Jadi jar nang datang, "Kanapa, Cil, maka pian tu dalam kalambu haja?" "Bila aku kaluar kalambu," jar sidin, "kina parang maya lawan santit mahantam aku. Urang nang sarik wan lakiku mahantamnya ka aku," jar sidin. Ha, itu bahayanya jadi bini tukang tambai urang tu. Singkat cerita pun dibisiki, tabuk ha kuburannya. Dibisiki oleh anak sidin kah, tabuk ha kuburan nang si Utuh tadi tu, ambil mandaunya, ikam kawa masuk ke alam subalah tu. Mereka pun mencari kuburannya. Bamamalaman, tatamu kuburan si Utuh tadi, ditabuk, akhirnya ada mandaunya, tapi di atas mandau tu ada tadung. Masya, tadung. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك. ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. Alhamdulillah, pada malam hari ini Allah takdirkan kembali kita berkumpul di dalam rutinitas bulanan kita. Dan alhamdulillah, malam hari ini kita mamugai bamajlisan di malam Ahad, yang biasanya kita malam Sanayan, malam ini malam Ahad. Alhamdulillah, mudah-mudahan seiring berpindahnya waktu ini tidak menyurutkan niat kita untuk tetap istiqomah hadir di majelis ilmu. Pada malam hari ini pula kita akan memulai kajian kitab yang baru. Kitab semalam Nurul Burhani sudah selesai. Maka untuk menyambung kajian kita, insya Allah mulai malam hari ini kita akan membaca kitab Ad-Diyaul Lami' Bidzikri Maulidin Nabi Syafi'. Sebuah kitab maulid yang sangat masyhur pada zaman ini, yang dikarang oleh seorang ulama besar yang diakui kealimannya di seluruh dunia, dan pian pun pasti mengenal kepada beliau, yaitu Sayyidil Imam Al-Musnid Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh ibni Syekh Abi Bakar bin Salim, yang kita lebih mengenal Habib Umar bin Hafiz. Ulama dunia, ulama yang kealimannya dan kedatangannya selalu dinanti-nanti oleh umat Nabi pada saat ini. Nah, beliau itu ada memiliki kitab maulid. Kitab maulid itu artinya kitab yang berisi cerita hidup tentang Nabi Muhammad. Itu isinya. Maulid ini masyhur. Apalagi anak murid-anak murid Habib Umar itu pasti biasanya mengamalkan membaca Maulid Diyaul Lami' ini. Isinya semuaan menceritakan tentang kehidupan Nabi dari lahir, hijrah, wafat, mukjizat, Isra Mi'raj, lengkap pokoknya isinya. Ini yang akan kita kaji, insya Allah. Tujuan kita mengkaji ini supaya kita lebih mengenal siapa itu kekasih kita Nabi Muhammad. Supaya kita sebagai umat Nabi Muhammad kada hanya sekedar, artinya bila ditakuni siapa Nabi ikam, Nabi Muhammad. Tahulah wan Nabi Muhammad, tatahuan. Jangan sampai tatahuan. Kita hendaknya jadi umat Nabi ini tahu, bujur-bujur tahu bagaimana sejarah hidup Nabi kita. Nah, itu yang kita kehendaki. Jadi, untuk memudahkan kita mengenal Nabi Muhammad, kita memakai panduan kitab Diyaul Lami', kitab yang berisi tentang kehidupan Nabi Muhammad. Dan ini sudah diterjemahkan dan dicetak, kitab Diyaul Lami' yang sudah memiliki arti, ditulis dengan bahasa Melayu, Arab Melayu di sini. Insya Allah bulan yang akan datang kita cek stok kitabnya, kalaunya ada kita bawakan ke sini supaya pian-pian sabarataan bisa tidak hanya sebagai mustami'in tapi menjadi muta'allimin. Tidak hanya sebagai pendengar tapi pian menjadi seorang pelajar. Itu pahalanya nyata tabanyak karena ada pahala mancangangi kitab, ada pahala menulis. Nah, itu tuh tabanyak daripada nang dengar kaini wara nih. Nah, itu mendengar ni bapahala jua pang. Cuman kada sama pang lawan orang bakitab menulis tuh, beda dong. Al ajar ala qadrin nasab. Pahala tuh diukur berdasarkan uyuhnya kita. Nang beisi kitab lawan manulis tauyuh pada nang baranai nangarkan kaini wara, kan tauyuh nang bakitab tah. Nah, maka nang bakitab tabanyak pahalanya. Nah, sebelum kita memulai mengkaji isi kitab ini, maka alangkah bagusnya terlebih dahulu kita mengenal siapa pemilik maulid tersebut. Tadi kan disebut yang menulis karya maulid ini, menyusun cerita hidup Nabi ini adalah Al-Habib Umar bin Hafid. Sekarang kita baca sedikit bagaimana sejarah hidup beliau. Nasab Al-Habib Umar bin Hafid. Nasab beliau adalah Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid bin Abdullah bin Abi Bakar bin Idrus bin Husain bin Syekh Abi Bakar bin Salim bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abdullah bin Abdurrahman Assegaf bin Muhammad Maulad Dawilah bin Ali bin Alwi ibn Faqihil Muqaddam Muhammad bin Ali bin Muhammad Sahib Mirbat bin Ali Khala Qasam bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir bin Isa bin Muhammad An-Nagib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far As-Sadiq bin Muhammad Al-Baqir bin Ali Zainal Abidin bin Husain bin Ali bin Abi Talib wa bin Fatimah Az-Zahra binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itu nasab Sayyidil Habib Umar bin Hafid dari beliau sampai ke Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Habib Umar dilahirkan di kota Tarim, sebuah kota yang terkenal dengan sebutan kota seribu wali atau kota sejuta wali. Sebutan itu tidaklah mengada-ngada bagi kota tertua di negeri Hadramaut, wilayah Yaman Selatan ini. Dijuluki kota sejuta wali atau seribu wali itu bukan mangaradau. Karena memang fakta nang berbicara, memang layak kota Tarim itu disebut bumi atau kota sejuta wali. Memang layak. Karena dari sinilah banyak bermunculan para aulia, orang-orang soleh, ulama yang ikhlas dan mengamalkan ilmunya ke penjuru bumi. Mereka terdiri dari golongan kaum yang dekat dengan Allah Ta'ala atau yang disebut Al-Muqarrabin. Kota Tarim ini termasuk kota yang dapat doa. Doa dari Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Di antara doa beliau, "Ya Allah, jadikanlah kota ini sebagai tempat bermunculannya wali-wali Engkau sebagaimana munculnya lumut di dalam banyu." Banyu tu satumat ja pian liir. Ya lah, liir tu artinya lumut ada. Nah, itu makanya di Hadramaut setumat-setumat ada orang jadi wali. Tumat-tumat ada nang jadi wali, satu tumat ada nang jadi wali. Bahkan sering kita mendengar mereka-mereka di sana tuh balum tumbuh sisingut mereka sudah rancak bedapat Nabi Muhammad. Balum tumbuh sisingut mereka sudah rancak mimpi bertemu Nabi Muhammad. Itu orang-orang di sana. Kalau wadah kita kan sisingut jarangau hudah. Suah haja tatamu Nabi. Anda boleh dah kawa ai. Lingkungannya, ini pengaruh lingkungan jua. Nah, itu orang-orang di sana. Jadi kada berlebihan kalau disambat Kuta Tarim itu bumi sejuta wali, kota seribu wali. Kada berlebihan, karena itu memang sesuai dengan fakta dan realita yang berbicara di lapangan. Kada mengada-ngada. Nah, jakanya Kalua dipadahkan bumi sejuta wali, luput. Kalua bumi sejuta wali, 100 wali gin belum tentu. Itu nyata mangaradau. Tapi kalau di Kuta Tarim, nah ini bujuran banyak wali di situ. Mudahan suatu saat kita diizinkan ziarah ke Kota Tarim. Salah satunya adalah Al-Habib Umar bin Hafid yang dilahirkan di Kota Tarim sebelum pajar pada hari Senin, 4 Muharram 1388 Hijriah, yang bertepatan dengan 27 Mei 1963 Masehi. Sidin lahir tahun 63. Berarti wahini anu berapa ya umur sidin ya? Berapa? 59, 60. Be, nama anu bujur. Ini khilafiyah ulama nih. Nah, 60-an, 2023 lawan 63, 60-an. Cuma lewat pang sudah leh. Bulan Mei, Mei. Kita ini bulan apa? Sudah anu leh, Oktober lewat dah. 60 tahun lebih dah umur sidin menurut tahun Masehinya. 60 tahun lebih dah. Beliau dibesarkan dalam lingkungan yang penuh dengan cahaya keilmuan yang diwarisi dari para keturunan suci dan mulia. Di kota inilah beliau tumbuh dalam didikan keluarga yang penuh dengan keimanan dan ketakwaan, ilmu dan akhlak yang mulia. Mulai kecil beliau ditanamkan nilai-nilai kebajikan yang bersumber dari Al-Quran dan Sunnah Nabi Muhammad. Beliau tumbuh dalam lingkungan Ahlus Sunnah wal Jamaah, bermadhab Syafi'i dengan tarikat Bani Alawi. Sebagaimana para leluhur yang mulia, jika kita melihat sejarah kehidupan para tokoh ulama yang berhasil dari Hadramaut, dapat disimpulkan bahwa tokoh-tokoh ulama yang kita kenal kebanyakan mereka adalah merupakan keturunan ulama, atau jika tidak, maka mereka hidup dalam lingkungan para ulama. Jarang sekali ditemukan seseorang tokoh ulama yang bukan merupakan keturunan ulama atau hidup jauh dari lingkungan para ulama. Kenyataan ini telah menjadi sebuah bukti betapa pentingnya sebuah keturunan dan lingkungan dalam kehidupan seseorang. Kalau kita lihat, ujar sidin, kebanyakan orang-orang sukses di kalangan ulama-ulama Hadramaut itu, mereka memang terlahir dari keturunan ulama. Kenapa anaknya jadi ulama besar? Karena abahnya ulama besar jua, kainya ulama besar jua, datunya ulama besar jua, turun temurun jadi ulama besar. Satu, ini pentingnya keturunan, mempengaruhi banar. Makanya Nabi itu kan menyuruh kita nih kawin, bila handak kawin lalakian ai, cek di mana tempat pian malabuh banih nang paling bagus. Cari pahumaan itu nang baik. Jangan asal-asal labuh. Kaluku tandus pahumaannya. Kaluku nang kamarau, gersang. Nah, jangan nang sembarangan malabuh banih itu. Kanapa Nabi manyuruh malabuh banih jangan babarang? Karena bila banih ni malatik, hasilnya ni menentukan. Anak itu paling banyak dipengaruhi oleh umanya. Kalau umanya cerewet, anaknya kukurang tambah. Kalau umanya pamamaian, ya anaknya mungkin panyinggungan jua, pamamaian, umpatan. Karena umanya ni paling banyak gen yang mempengaruhi anak tersebut. Paling banyak memang. Nah, makanya hati-hati maandak banih itu lawan siapa. Lalu ulama-ulama besar bahari bila handak maandak banih itu dicek bujur-bujur. Sekira napa banih saurang nang bagus ini diandak pulang di pahumaan nang bagus. Lalu kaluarnya jadinya bagus banar, kaitu urang. Nah, maka kita lihat, ujar sidin, kebanyakan ulama nang sukses kita lihat, ulama-ulama besar di situ, mereka karancakannya turunan ulama jua. Atau bila kada turunan ulama, minimal mereka hidup berdampingan dan satu lingkungan dengan ulama. Ini pentingnya pengaruh lingkungan dalam kehidupan seseorang. Al-jar qoblad dar, jar Nabi. Perhatikan, cek tetangga sebelum pian batajak rumah. Pian badiam parak mana? Kalau ada majelis di parak pian, bagus. Itu sebuah hadiah, menandakan lingkungan itu dekat dengan ilmu, dekat dengan kebaikan. Bagus pian batajak situ. Tapi mun sakumplikan, sakulilingan, warung jablay haja ngulilingi. Sakulilingan warung jablay, batajak situ lah pian. Kaluku laki pian kapuhunan. Tinggalakan pian balabuh ka Anjir situ, tulak ka Tamban ka Mambilupah. Harau laki di rumah sorangan, manjablay saban malam. Kok janya laki bini dada jua tampulu. Ha, kenapa? Karena lingkungan berdekatan dengan mereka. Terlepas daripada itu sabarataan, ya sebenarnya kalaupun kita handak badiam di mana haja, kada jadi masalah, yang penting iman kita kuat. Sebenarnya kayak itu. Tapi kan sedikit banyaknya lingkungan itu pasti mempengaruhi keadaan, apalagi anak-anak kita nang halus-halus. Pasti pian. Kakanak nih, bahasa kasarnya kita nih, kakanakan nih kayak kambing tumbur. Kakanakan tuh kayak itu. Bila musim urang main kalikir, main kalikir tak? Bila musim urang main layang-layang, main layang-layang tak? Bila musim urang main HP, amuk tak minta tukarakan HP. Itu kakanak. Faktor lingkungan ini mempengaruhi. Makanya jangan asal-asalan anak kita tuh dilapas, kemana inya bergaul. Perhatikan bujur-bujur supaya anak kita kada salah pergaulan. Kena pian bila sudah terjerumus ke salah pergaulan, ya nang mauk tuh ngalih maampihi. Ngalih, ditagur ngalih, diampihi apalagi. Takukumpul lawan kawannya nang katuju mengganggu urang. Sedikit banyaknya pasti anak saurang umpat mengganggu jua. Ngalih banar tak? Urang guringan ari malamnya gigir maaur urang. Tin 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 tin. Bunyi klakson. Bujurut. Urang guringan. Maapa bunyiakan klakson? Maaur urang haja lah. Siapa malajari? Mengganggu orang tu dosanya ganal. Jangan pian bunyi klakson nang kaya itu. Mangaji jam urang guring pakai mik corong, ganggu urang. Itu sudah kada ma'ruf, gawian nang kaya itu tu kada bagus. Mangaji itu apalagi klakson tin tin tin. Urang guringan. Kawannya mahuluakan pas taumpat jua. Pengaruh lingkungan ta. Apalagi kawan tuju mukuli urang. Kada sadikit banyaknya umpat jua mukuli urang. Kita hajar, ayo ja. Akhirnya umpat jua, kada sakali dua kali mahantam. Kan kaya itu ta. Akhirnya nyanyuk gara-gara napa? Pengaruh lingkungan. Maka bila sudah tajerumus nang kaya itu ngalih maampihi. Mun kada bujur-bujur dijarai ngalih. Ngalih mun kada dijarai. Nah, alhamdulillah artinya di sini merupakan tanggung jawab kita berataan. Nang jadi tuan guru sampaiakan liwat ceramahnya, nasihatnya. Karena nasihat si tuan guru didangari urang. Nang jadi pemerintah gunakan hak, gunakan apa namanya kabisaan pian di pemerintahan. Tanda tangan pian tu digunakan untuk maambil kebijakan supaya menertibkan nang kada baadab ngini nah. Ditertibakan. Alhamdulillah tu ditertibakan oleh pemerintah kita, alhamdulillah, supaya kada mamauki urang guringan awak gigir nang kaya itu ngapa. Nah, ini pentingnya pengaruh lingkungan, sehingga kalau kita melihat keberhasilan Al Habib Umar bin Hafid ini, beliau berhasil satu karena pengaruh keturunan orang-orang hebat, yang kedua memang lingkungan orang-orang yang sangat fanatik agama. Nah, ini nih maulah sukses nih. Semenjak kecil Al Habib Umar bin Hafid tumbuh menjadi seorang yatim, kada baabah sidin. Karena abah sidin saat itu diculik. Zaman itu Yaman dikuasai oleh komunis. Setiap ulama wajib absen, apa, tanda hadir, tanda apa? Tanda wajib lapor. Setiap saat, setiap hari itu ada diwajibkan lapor. Abahnya Habib Umar ini, Habib Muhammad bin Salim bin Hafid ini termasuk ulama besar nang termasuk dalam deretan wajib lapor dengan komunis. Pas hari Jumat diculik. Sampai hari ini kada tahu di mana. Maka beliau yatim saat itu, lagi halus tuh yatim banar. Nya orang hebat tuh ujiannya hebat jua. Rasulullah tuh paling hebat diuji Tuhan apa? Umur 2 bulan abah dada lagi. Umur 6 tahun mama dada pulang. Diharagu kai, umur 8 tahun kai pulang dada. Diharagu oleh paman, jaga paman sugih. Paman ni mana baanak banyak, hidup ala kadarnya. Mau kada mau Nabi umpat jua menyingsingkan lengan baju mangginii paman. Hidup kada hakun mangalihi paman. Kenapa Nabi diuji berat? Karena Nabi ini orang nang hebat. Mustahil jadi orang hebat kalau ujiannya kada hebat. Jangan mimpi jadi orang hebat mun kada diuji dengan ujian nang hebat. Setiap pian tatamu orang hebat, coba pian tu batakun, pian ni bahari sebelum hebat ni kaya apa? Coba cek. Insya Allah pian akan menemukan tidak ada orang hebat yang tidak mengalami ujian yang berat. Itu tuh intisarinya. Setiap orang hebat, pian maanggap sidin tuh hebat, pasti melewati masa-masa sulit. Di mana sidin bahari berjuang untuk bangun. Ibarat bajalan seakan-akan bajajak di bara api. Tapi sidin melewati bajalan di bara api itu dengan perlahan. Walau batis kayaknya latup, tapi tetap sidin bajalan. Akhirnya jawaban kesabaran beliau berbuah hasil nang luar biasa. Sidin bisa menikmati kesuksesan di masa kemudian. Barakat sabar menghadapi ujian. Nah, coba pian takun nih, siapakah tatamu bos? Coba pian batakun, bos, pian bahari sebelum jadi bos nih langsung jadi bos lah? Coba pian takun nih. Kada, jar sidin, aku bahari bajual rambai suah, bajual langsat suah. Oh, berarti orang miskin ngini. Tiba-tiba jadi orang hebat. Nah, itu perlu pian kaji, kanapa maka hebat? Kaya apa ujian nang dialami sidin? Itu dikaji, nyaman manuruti. Itu. Jaka pian tuh belajar, handak bausaha, belajarlah dengan pengusaha yang meniti usahanya itu dari susah. Susah, uyuh, lapah, sakit, mulai sedikit nyaman, lumayan nyaman, tambah nyaman, luar biasa nyaman, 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 nyaman. Itu nang pian kaji, sebelum nyaman, langkahnya tuh seperti apa. Itu patut jadi narasumber. Nang bila anu nih, ini kita handak belajar bausaha nang kaya ini, narasumbernya siapa? Cek bos nang kaya itu tuh. Nah, itu tuh penting nang kaya itu. Amunnya bos tuh langsung limpahan dari abahnya, nah tuh kada tapi harat nginta. Napa jar ngini jadi bos, abahnya pang jadi bos, jadi anaknya ini narusakan aja, kurang harat. Nang harat tuh merintis. Jadilah kita ini perintis, bukan pewaris. Belajar jadi perintis, bukan pewaris. Belajar nah maulah jalan sorang. Bila berhasil, kita bisa mengatakan ha anadza. Laisal fata man yaqulu kana abi, walakinnal fata man yaqulu ha anadza. Tidaklah seseorang pemuda yang mengatakan tu abahku, tu kuitanku, tu kaiku, tu umaku. Kada itu ngarannya pemuda berani mengatakan ini diriku sendiri. Ini hasil karya tanganku. Ini hasil usahaku. Itu pemuda. Nah, paham kah? Wah, itu jangan jadi anak mami beumuran. Minta pang ma duit, minta pang bah duit, beumuran minta. Kapan Anda jadi orang mandiri, tidak tergantung dengan orang tua? Kapan? Tuh dipikirakan tuh. Nah, makanya hidup tuh jangan begantung wan kuitan. Uyuh kuitan digantungi. Nah, mana kisahnya tadi? Layau taka situ. Ujian berat, ujian berat tadi. Habib Umar kemudian hari akan jadi orang hebat. Diuji napa? Lagi halus sudah jadi yatim, kada baabah sidin. Namun keyatimannya itu tidak menghalangi sedikit pun langkahnya untuk menuntut ilmu. Mulai saat itu Al-Habib Umar gemar mengunjungi para ulama untuk menuntut ilmu dari mereka. Melihat kesungguhan Al-Habib Umar, para ulama yang dikunjunginya itu pun begitu senang melayaninya. Jadi, tidaklah mengherankan jika kemudian Habib Umar kecil yang yatim itu kemudian tumbuh menjadi sosok pemuda yang sangat gemar mempelajari berbagai macam ilmu agama dan sangat menghormati para ulama. Bakat dan kecerdasannya yang merupakan hasil didikan rohani dan jasmani dari ayahnya serta guru-gurunya telah menjadikannya mampu menghafal Al-Quran pada usia yang sangat muda. Lagi anum hafal Quran sudah. Kita Yasin haja tapuntal-puntal. Berapa kali Muhdarun, tia Muhdarun. Tabulik-bulik Muhdarun. Jar kawan pabila malah kutukulnya kada kadangaran. Muhdarun, tia Muhdarun. Selain itu, beliau juga mampu menghafal berbagai matan dalam ilmu fikih. Nang kitab-kitab nang matan-matan nang tipis-tipis tuh dihafali sidin. Hadis, tasawuf, dan berbagai disiplin ilmu lainnya. Orang-orang di Kota Tarim itu banyak nang belajaran jar kitabnya tipis-tipis saja, tapi beturang dihafal. Gitu, ada kita kan kandal-kandal pelajaran kita leh. Ada beturang tipis-tipis tapi dihafal. Jadi orang apa Safinatun Najah tu di luar kapala beturang baandak, Mukhtasar Latif di luar kapala, ha? Anu nang apa ngarannya Zubat di luar kapala beturang, syair-syair nang lain di luar kapala. Nah tu matan-matan Risalatul Jamiah di luar kapala beturang. Sama kita di luar kapala jua, Quran di luar kapala jua kita nih, tafsir di luar kapala jua. Berarti aneh di luar kapala, ada pang dalam kapala. Beturang di luar kapala dasar bujur-bujur hafal. Di kita nih di luar kapala dasar di luar kapala wara, hafal maka kada. Nah, nita. Ini sebagian daripada guru-guru beliau. Satu, ayahnya sendiri, abah sidin sorang, jadi guru yang sempat mengajarkan beliau berbagai macam disiplin ilmu. Habib Muhammad bin Salim bin Hafid, tu abah sidin. Nang kedua, Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar Baidha, yang kemudian jadi mertuanya beliau. Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar ni jadi mintuha sidin. Nah, ya, nang bini sidin nang Hubabah Nur tuh. Hubabah Nur nang tadi pas sidin ke Palangkaraya, Hubabah Nur kan ada majelis, ada acara tablig akbar jua di Kota Sampit. Hubabah Nur itu anak Seorang wali besar, Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar. Hubabah Nur tuh. Itu bini sidin nang apa, anak Habib Muhammad Al-Haddar nang dikawinkan lawan Habib Umar bin Hafid. Yang ketiga Al-Habib Muhammad bin Alwi bin Syihab bin Syihabuddin. Yang keempat Al-Habib Ahmad bin Ali bin Syekh Abi Bakar. Yang kelima Al-Habib Abdullah bin Syekh Al-Aidrus. Yang keenam Al-Habib Abdullah bin Hasan bin Faqih. Yang ketujuh Al-Habib Umar bin Alwi Al-Kaf. Kedelapan Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Haddad. Yang kesembilan Syekh Fadal bin Abdurrahman Ba Fadal. Yang ke-10 Syekh Taufik Aman. Ya, serta masih banyak lagi para ulama dan aulia yang menjadi guru-gurunya saat itu. Termasuk guru beliau Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Assegaf Jeddah. Juga di Mekah beliau berguru kepada Al-Muhaddits Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki. Itu bagian deretan guru-guru beliau. Setelah beliau melanglang buana mencari ilmu, mulai dari kotanya sendiri Tarim, kemudian ke Baidha belajar dengan Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar yang kemudian menjadi mertua beliau, kemudian ke Taiz, beliau belajar ke Taiz. Belajar dengan Imam Al-Musnid Al-Habib Ibrahim bin Aqil bin Yahya yang begitu perhatian dan cinta kepada Habib Umar. Kemudian Habib Umar pergi ke Hijaz, melakukan perjalanan ibadah haji ke Tanah Suci, serta mengunjungi datuknya, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di kota Madinah Al-Munawwarah. Kemudian pada bulan Rajab tahun 1302 Hijriah, yang bertepatan bulan April 1982 Masehi, Al-Habib Umar bertemu Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Assegaf yang berada di kota Jeddah. Habib Abdul Qadir menyaksikan bahwa di dalam diri Habib Umar muda terdapat semangat pemuda yang penuh cinta kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Habib Umar pun juga berkesempatan bersilaturahim, menimba ilmu serta memperoleh ijazah dari para ulama yang berada di Hijaz. Di antaranya Al-Habib Ahmad Masyhur bin Taha Al-Haddad, Al-Habib Abu Bakar Attas bin Abdullah Al-Habasyi. Habib Abu Bakar Attas bin Abdullah Al-Habsyi ini cucunya rancak ke Banjar. Siapa? Nang adzan di Sakumpul rajin tuh. Nah, nang adzan di Sakumpul nang suaranya harat tuh. Nah, itu tah cucunya Habib Abu Bakar Attas bin Abdullah Al-Habsyi. Kemudian Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Kemudian Al-Musnid Syekh Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani, Syekh Yasin Padang. Syekh Yasin Padang murid sidin banyak di Banjar nih. Di antaranya murid sidin yang masih ada di Martapura, yaitu Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Wildan Salman, Guru Wildan di Martapura. Itu murid Syekh Yasin Padang. Kemudian di Pamangkih, almarhum pendiri Pondok Pesantren Ibnul Amin, Kiai Haji Mahfud Amin. Itu murid Syekh Yasin Padang. Kemudian di Sampit, almarhum Kiai Haji Abrar Dahlan Sampit, pendiri Pesantren Darul Amin Sampit. Itu murid Syekh Yasin Padang. Dan banyak lagi nang lain-lainnya. Kemudian Habib Umar kembali ke kampung halamannya di kota Tarim. Bertahun-tahun kota itu beliau tinggalkan dan waktunya dihabiskan untuk belajar, belajar ke sana kemari mencari ilmu. Maambil ilmu di mana, di mana ada ambil ilmu supaya bujur-bujur tahu, bujur-bujur faham masalah ilmu. Belajar, berdakwah guna membentuk roh Islami orang-orang di sekelilingnya, serta menyebarkan seruan Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian pada tahun 1414 Hijriah, yang bertepatan sekitar tahun 1993 Masehi, beliau pun mengabdikan ajaran-ajarannya dengan membangun pondok pesantren yang beliau beri nama Darul Mustafa. Al-Habib Umar mendirikan pondok pesantren Darul Mustafa tersebut dengan tiga tujuan. Pertama, sidin maulah Darul Mustafa nih, tujuannya mengajarkan berbagai macam ilmu keislaman secara bertatap muka atau bahasa Arabnya talaqi. Talaqi itu artinya bahadapan. Nang kaya kita nih, nah, talaqi ngarannya. Talaqi, talaqi itu artinya bahadapan. Lain talaki. Talaki itu tapalaki ngarannya. Ini nih, tapalaki makinnya ai bahadapan banar. Dan para pengajarnya adalah para ahli yang memiliki sanad keilmuan yang dapat dipertanggungjawabkan. Itu tujuan sidin. Pertama, tujuan sidin maulah Darul Mustafa, pesantren sidin, untuk mengajarkan macam-macam ilmu Islam. Jadi di sana semuanya diajarkan. Yang kedua, menyucikan diri dan memperbaiki akhlak. Untuk membarasihi diri dan menggambleng akhlak orang-orang yang belajar di sana. Yang ketiga, menyebarkan ilmu yang bermanfaat serta berdakwah menyeru kepada jalan yang diridhai Allah Subhanahu wa taala dan sesuai dengan apa-apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ulama kita terdahulu. Itu tujuan sidin maulah pesantrennya. Darul Mustafa merupakan hadiah terbesar Al Habib Umar bagi dunia. Dari pesantren inilah ajaran Rasulullah dan ulama kita terdahulu diserukan hingga menyebar ke seluruh penjuru dunia dalam waktu yang demikian singkat. Penduduk Tarim telah menyaksikan berkumpulnya para murid dari berbagai daerah yang jauh, bersatu di satu kota yang hampir terlupakan karena pernah dikuasai oleh kaum ateis komunis. Para murid Al Habib Umar banyak berasal dari Indonesia, Malaysia, Singapura, Tanzania, Amerika, Inggris, Kanada, Yaman, Oman, Mesir, Emirat, Saudi Arabia, Suriah, dan juga dari negara-negara lainnya. Dan banyak dari Indonesia murid sidin di Darul Mustafa. Alhamdulillah, di antara santri-santri pertamanya Habib Umar banyak dari Indonesia. Sebut saja yang paling terkenal, Al Habib Jindan bin Naufal bin Salim bin Ahmad bin Jindan. Itu alumni pertama. Dan ulun pribadi mengenal sosok Habib Umar ini melewati murid alumni pertama beliau. Karena ulun katuju maumpati kajian alumni-alumni pertama Habib Umar nih. Siapa? Almarhum Habib Munzir bin Fuad Al Musawa. Almarhum Habib Munzir itu mulai dari dulu, ulun mulai lagi belum masuk pondok sudah katuju maumpati ceramah-ceramah Habib Munzir bin Fuad Al Musawa. Habib Munzir itu ceramahnya biasa, tapi daya tarik ceramahnya tuh luar biasa. Ceramahnya biasa, tapi hasil dari isi ceramah beliau itu nah luar biasa. Bisa maulah hati orang itu luluh. Walaupun ceramahnya biasa, biar Habib Munzir itu biasa aja. Itu bukti bahwa dakwah itu tidak memerlukan bahasa nang fasih. Dakwah itu memerlukan hati nang bersih, hati nang ikhlas. Berawal dari keikhlasan hati, dakwah itu bisa masuk ke hati-hati orang lain. Tidak memerlukan kata-kata yang indah. Kada perlu disusun kata-kata tuh terlalu indah, kada perlu. Biar kata-katanya seadanya, tapi keluar dari hati nang ikhlas, dakwah itu akan berbekas di hati orang tersebut. Nah, kayak itu. Lawan Habib Munzir, katuju kita mendengari ceramah sidin. Itu alumni pertama Habib Umar. Kemudian yang paling rancak dahulu itu termasuk dari deretan alumni pertama nang mangaji dengan Habib Umar, rancak datang ke Kalua. Itu almarhum Al Habib Haidarah bin Muhsin Al Hinduan, Situbondo. Habib Haidarah itu handak saban tahun datang ke Kalua. Karena banyak murid sidin di Kalua nang maambil tarekat lawan sidin. Jadi melewati situ kita lebih mengenal siapa itu Habib Umar. Jadi kita ini penasaran siapa ini dari guru-guru Sayyidil Habib Haidarah bin Muhsin Al Hinduan nih. Kita teliti ke atasnya, ternyata Sayyidil Habib Umar. Masya Allah, luar biasa. Tambah lagi bermunculan lagi kemudian, termasuk di wadah kami itu, alhamdulillah, dan sekarang dakwah beliau masya Allah mengikuti perkembangan kaum milenial. Dakwah beliau itu apabila apa ada viral, langsung ada beliau keluar untuk menyimpulkan dari ceramah-ceramahnya. Beliau mengikuti perkembangan situasi terkini itu. Maumpati itu Al Habib Hasan bin Ahmad Al Aidrus Tanjung. Itu beliau tuh masya Allah ulama muda kita, murid Habib Umar, alumni Darul Mustafa, yang kemudian dakwahnya ini banyak di dunia maya jua. Beliau memang banyak bisi majelis, tapi dunia maya beliau kada pernah tertinggal. Apa nang lagi tren di dunia kaum milenial, di dunia maya, beliau pasti umpat. Pasti umpat di situ. Misal nang kaya apa misalnya ada nang viral kena di kakanakan viral, kena di ceramah sidin, di video-video singkat sidin ada tak? Kisahnya model kaya nah hanyar-hanyar ni kan model kiu kiu jar. Cukurukuk. Empuk juru jar. Itu kan viral. Sidin ada umpat menuruti gaya-gayanya kaya itu, masya Allah. Nah, termasuk kaya nang acil semalam kan nang rame acil, acil, acil nang viral tuh. Acil, acil itu, acil itu pang. Acil, acil tuh banyak. Acil viral. Nah, ini termasuk dikomentari sidin kan bagus kaya itu, masya Allah. Maumpati perkembangan kaya itu tuh, masya Allah. Nah, alhamdulillah tuh, Allah Ta'ala ada jua menitipakan di tempat kami anak murid, anak murid Al Habib Umar bin Hafid. Alhamdulillah. Banjar apalagi banyak. Masya Allah, Banjar banyak beisi. Banyak murid-murid Habib Umar. Banyak banar Banjar nih, banyak banar kaytu nah. Nah, Darul Mustafa kini telah memiliki banyak cabang yang tersebar di berbagai tempat di Hadramaut. Banyak sudah cabang-cabang sidin. Alhamdulillah sampai ke Indonesia cabang-cabangnya pun banyak. Sebagian di antara nasihat Habib Umar bin Hafid. Ini nasihat sidin nih. Satu, penuhilah hatimu dengan kecintaan terhadap saudaramu. Niscaya hal itu akan menyempurnakan kekuranganmu dan mengangkat derajatmu di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penuhi hati ikam, jar Habib Umar, dengan kecintaan terhadap sesama. Kita tuh ada dalam hati ini murni mencintai sesama umat Nabi Muhammad. Sesama manusia ini kita mencintai. Sehingga ketika amal ibadah kita kurang, derajat kita tuh rendah, barakat cinta kepada umat Nabi ini bisa menutupi kekurangan kita. Kayak apa gerang buah daripada cinta kita kepada sesama? Buah daripada cinta itu timbul perasaan prihatin terhadap apa yang dirasakan saudara-saudara kita. Itu buah daripada cinta. Kita bisa membayangkan kayak apa Palestina itu dibom. Itu saudara-saudara kita. Mereka dibom. Coba pian bayangkan, kada usah bom gin. Kada usah bom nang gugur di atas hatap rumah kita. Apa nang gugur? Bola, kakanakan main bola aja gin. Dem, kana kaca kita. Nyaman lah didengar? Kada nyaman, apalagi bom. Hancur rumah, mati orangnya di dalam, mati syahid. Coba bayangkan, kalau kita ada cinta, pasti ada hati itu miris. Perasaan sakit itu pasti ada. Nah, itu harus ada dalam hati itu. Kuatkan, kata beliau, rasa cinta. Sehingga kita melihat orang tuh ada perasaan iba, maras, lalu hendak membantu. Kalau pian hendak mentes hati pian itu ada perasaan bisa kada merasakan keprihatinan orang lain. Pian hendak mentes, pian berjalan di pinggir jalan raya. Ini pian nih hidup di kota besar. Pian hidup di kota besar. Pasti pian banyak menemui orang-orang nang tengah malam masih berusaha. Pasti. Tapi usahanya halal, maksud ulun lah. Usahanya halal. Ini banyak jua nang tengah malam tuh, tapi nang kada halal. Ada jua. Kalau jalan berlobang itu memang berbahaya untuk para pengendara. Tapi lobang yang berjalan itu sangat berbahaya untuk kaum pria. Paham ya? Jalan berlobang itu memang berbahaya. Tapi lobang yang berjalan itu lebih berbahaya. Lebih berbahaya. Berapa banyak orang bisa menghindari jalan yang berlobang, tapi tidak sanggup untuk menahan godaan lobang yang berjalan. Nah, ini nih ngalih nih. Nah, itu tuh betangah malaman biasa itu. Biasa kujuk-kujuk tangah malam biasa memang kini hidup wanita sing kupu-kupu malam. Nah, ada lo lagunya itu. Ada jua nang viral tadahulu sebelum kiu-kiu tuh salah lirik jar. Kini hidup wanita si kupu-kupu malam. Liriknya salah. Asa lucu jua pang. Nah, itu tuh kada halal itu lah. Itu kada halal. Nangnya bejualan apam tadi. Nya apam tuh dua aja lah, ada apam halal, ada apam haram. Apam halal tuh apam Barabai. Nah, apam nang taharam nih ngarannya apam Barumbai. Itu kada kawa asal-asalan pian bila mahandaki apam barumbai, pian harus berhadapan dengan wali dan saksi. Qabiltu nikahaha wa tazwijaha, hanyar bulih mamakai apam barumbai. Ulun tarima manikahinya. Bila kada kaitu, haram apam barumbainya. Kada kawa dipakai-pakai. Coba pian bajalan di pinggiran jalan raya, pian akan menemukan ada beberapa orang, ada sekelompok orang yang masih bausaha tengah malam. Lihati jam di tangan, sudah jam 1, masih bajualan tisu pinggir jalan. Jam 1 malam masih jual gulali di pinggir jalan. Tengah malam masih bajualan balon di pinggir jalan. Menurut akal, adakah tengah malam kakanakan nang masih cagat matanya? Kadada. Hampir kadada. Kanakan tu guringan jam 1, orangnya masih bajualan balon. Kalau pian prihatin, cobalah sesekali pian duit nang banyak tu diborong balon inya. Jalan pian di pinggir jalan raya nih. Melihat ada nang kaitu, singgahi. Berapa balon nih sebuting? 10.000. Borong, itu balonnya ada 20, 200.000. Borong, masukkan dalam mobil pian. Jangan sampai pian tu bila batutukar hingga manukar nang diperlukan. Coba sesekali batutukar walaupun kada perlu. Tujuannya untuk apa? Manukari ampun inya. Ini orang tengah malam guring, inya masih cari duit. Takuni, adalah sudah payu, adalah laku balon pian? Sabubuting jarnya mulai subuh tadi kadada payu. Sampai jam 1 malam kadada payu, kayapa inya makan? Kayapa inya bari makani anak bininya? Takuni pian adalah bisi bini? Ada jarnya. Guring di mana? Manyiwa rumah. Di mana inya dapat duit itu gasan bayar siwa rumahnya? Ayo pian borong. Mun pian kawa maamalkan saban malam mamborong tu, insya Allah jadi wali pian. Insya Allah jadi wali. Di Pulau Jawa tu ada namanya Al Habib Husain. Habib Husain Al Hamid Brani Kulon, Probolinggo. Habib Husain Brani ini jadi wali karena kebersihan hatinya. Hati sidin tu barasih banar, kada pernah rigat. Tapi ternyata dikaji dalam manakib sidin, di antara amalan sidin nang maulah derajatnya lakas naik, sidin setiap hari itu ke pasar sayur. Jam berapa? Paparak urang tutup. Pasar sayur tu seharian kah? Kada lo kok. Nang di kampung tu, papaling jam 10, jam 11 bulikan tukang sayur. Itu jam 10, jam 11 tu sayur tu pina layu dah. Bila kada payu tu. Sidin turunnya jam di mana orang parak tutupan. Banyak sidin bawa duit. Dicek sidin, banyak leh sisa masih, jar sidin. Nggih Habib, masih banyak sisa, saya borong semuanya. Borong sidin, sayur berataan diborong. Padahal sidin kada perlu. Tapi sidin memborong untuk menyenangkan hati si penjual. Coba bayangkan pian. Diborong sidin, banyak mau bulik sayur. Sedekahkan sidin di kampung, dibagi-bagi di kampung. Siapa handak sayur, ambil. Tidak dibagi sidin. Nah, nang mana parak rumah, ambil sorang. Jadi para tetangga-tetangga tu kada perlu nukar sayur, hadangi ja Habib tengah hari, pasti banyak sayur di rumah. Itu Habib Husain Brani tu pian. Jadi wali, kaitu amalan sidin. Nah, maksud ulun napa? Ayu ha pian kada saban malam, tapi mun urangnya sebanyak ini nang mendengar ceramah ini, dan di YouTube nang mendengar berapa ribu nang menonton ceramah ini, ayo kita berjalan begiliran saban malam. Saban malam kita patroli, bukan patroli untuk menangkap siapa-siapa, bukan. Tapi kita berjalan di jalan raya untuk mencek siapa-siapa nang masih bausaha tengah malam. Oh, pian badiam di daerah Banjarbaru, di Loktabat sini. Pian cek dari Loktabat, pian berjalan sampai ke bundaran situ. Jalan sampai ke bundaran. Pian cek pinggir jalan, masih ada nang bausaha, pian borong. Inya bajualan tisu, tisunya pian borong. Begiliran, malam ini umanya Adol nang bajalan wan abahnya Adol. Malam esok umanya Amat wan abahnya Amat. Malam esoknya umanya Kipli wan abahnya Kipli. Malam esoknya umanya Saman wan abahnya Saman. Malam esoknya umanya Aloh Katinting wan abahnya Aloh Katinting. Malam esoknya umanya Aloh Dangkak wan abahnya Aloh Dangkak. Malam esoknya umanya Palui wan abahnya Palui. Malam esoknya umanya Garbus wan abahnya Garbus. Malam esoknya umanya wan abahnya Tulamak pulang nang bajalan. Malam esoknya umanya wan abahnya Tuhalus pulang nang bajalan. Malam isuknya umanya abahnya Tuh Basar pulang bajalan. Malam isuknya umanya abahnya Tuh Kacil pulang bajalan. Ayo bagiliran. Nang sebanyak ini bagiliran maamalakan. Mun kawa pian hari-hari bagus lagi. Pokoknya bila tangah malam bejalanan wan bini. Bila jam 12 tuh sadang turunan. Jam 8 guringan. Jam 12 bangunan. Urang lain manahajud, pian amalan tahajudnya napa? Berbagi di pinggir jalan raya. Ada orang bausaha, pian borong. Pahalanya ganal. Dan insya Allah lakas pian jadi wali. Percaya aja. Lakas pian jadi wali. Cobai aja. Cobai aja, kada percaya, lakas jadi wali. Kada tatahunya kena pian bakaramat. Maamalakan ini hanyar 3 bulan mati pian. Baya mati banyak orang menyumbahyangkan. Sekali ditabuk kuburan, pas kebulujuran kuburan ni tanah sengketa, baya ditabuk utuh orangnya di dalam kubur karena nang mati lalakian. Maka utuh seumuran. Dintu leh. Utuh ai lalakian pang. Ada tu bagaya lah, ulun kada kaya itu, kada. Bujuran. Mati pian dalam kubur, insya Allah masih utuh. Karena amalannya napa? Pemurah. Nah, ini nih barakat napa, dalam hati ada cinta. Karena cinta ini lalu membuahkan perasaan, merasakan bagaimana orang nang dicinta itu sakitnya tuh. Merasakan. Lapahnya inya cari duit batangah malamanan. Aku alhamdulillah mangetek-ngetek aja di rumah. Ada orang maatari duit. Inya lapah di pinggir jalan, belum tentu ada orang manukari. Aku barang mamborongnya saban malam. Insya Allah pian lakas jadi wali. Mudahan ada nang maamalakan ngini nah. Mun kawa tu begiliran jar ulun tadi. Manya Kipli, manya Saman, manya Amat, nya Adul. Begiliran, bejalanan tu wan laki. Nang mana balaki nih? Nang mana kada balaki, bakawan. Nah, bakelompok misalnya, kelompok pengajian ibu-ibu rempong. Misalnya, anu, kelompok berbagi ibu-ibu rempong. Nah, orangnya rempong aja. Banyak nah rempong-rempong. Kelakuan nih bila anu baselfie, tumat baselfie. Tapi bagus, ada aja bila malam-malam berbagi. Nah, itu teh insya Allah malaran nah. Artinya ibarat nang gawian-gawian pian nang rajin tu pinanya asa sombong, hati asa rigat, banyak dosa, barakat babagi, hilang dosanya. Nah, itu nang kita kahandaki kita. Nah, dintu. Jadi rasa cinta ini ditingkatakan dalam hati lah. Itu pesan Habib Umar. Yang kedua, barang siapa yang semakin mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, niscaya ia semakin takut kepadanya. Makin pinandu lawan Tuhan, makin takutan lawan Tuhan. Arti takutan itu makin takutan melanggar perintah-perintah sidin. Eta. Kemudian yang ketiga, barang siapa yang tidak mau duduk dengan orang-orang yang beruntung, bagaimana mungkin ia akan menjadi orang yang beruntung? Dan barang siapa yang duduk dengan orang-orang yang beruntung, bagaimana mungkin ia tidak akan menjadi orang yang beruntung? Pahamannya, mun handak untung, paraki orang-orang nang beruntung. Mun pian handak bangkrut, paraki orang-orang bangkrut. Maksudnya dalam hal apa? Dalam hal agama utamanya. Nah, itu. Siapa orang nang beruntung? Nang katuju manggawi kebaikan. Siapa orang nang bangkrut? Nang katuju manggawi maksiat. Kemudian barang siapa yang menjadikan kematiannya sebagai pertemuan dengan sang kekasih, maka kematian itu merupakan hari raya baginya. Orang saleh itu kada takutan mati. Bahkan orang saleh itu menanti-nanti datangnya hari kematian. Karena itu dianggap hari raya. Hari raya. Habib Abu Bakar Gresik tuh lagi hidupnya berucap, "Ana farhanun biliqa'illah." Aku himung mun batamuan lawan Allah. Aku himung, jar Habib Abu Bakar, di mana saat umurku itu dijemput oleh Allah. Himung. Nah, kita takutan mati. Kita takutan. Ini takun di sini nah. Ada nah handak mati lah malam ini lah. Sanggup lah pian mun mati malam ini? Oh, jujur oh. Sanggup lah kada? Mati malam ini sanggup kah? Nah, bukti lah. Coba mun urang malam ini hari raya, senang. Pabila kah Tuhan maambili, sanggup aja. Kada ada nang takutan, apa gerang nang ditakutankan? Jawabannya tuh belum siap, guru ai. Pabila pian siapnya? Amalan guru ai asa kurang, nyata haja ini dasar pangoler. Coba mulai wahini disadari, kita nih pasti mati, dan mati itu masing-masing. Mun ada jua cinta sehidup semati, mun ulun kada handak pang. Nang bagus tu guru ai ja cinta sehidup semati. Jangan, ya nang mati rajah motor truk bedudua ta. Jangan. Cinta sehidup semati. Dua laki bini saling mencintai, mati ja beimbai. Jangan gin. Maraha bini bedudi mati. Awak bedahulu, da papa. Da papa lah gurunya takawin ka lain, biar aja. Da papa maraha. Nya handak kawin ka lain, nya handak jua mararasai. Tuhuk jua da makan gangan upur, handak jua marasai gangan sop. Nah, da papa ai, nang kaya itu biasa, biasa aja, da papa. Hari raya bagi orang soleh, bagi orang wali, kematian tuh hari raya. Mereka kada takutan. Bahkan pas handak mati tuh himung, takurihing. Pas diambili, dicabut nyawanya, dicabut rohnya, takurihing. Kenapa? Urang sudah basiap bedahulu. Nang kedua, ini memang dinanti-nanti. Pabila lagi pertemuan dengan sang kekasih? Pas diambili, ditampakkan wajah Nabi Muhammad, uma himungnya ai. Bidadari itu datang kada seberapa, mun Nabi Muhammad nang bacungul, bidadari pajah. Biasa ai ditampaiakan surga, nah, wadah ikam nah di surga nang kaya ini. Itu kada kawa mengalahkan bagaimana himungnya melihat wajah Nabi Muhammad saat sakaratil maut. Makanya orang soleh itu takurihing, nah mati nah kurihing. Himung takurihing. Ada seorang mati maruum muha. Napang nang ditampaiakan Tuhan? Tuh jar Tuhan, kos-kosan ikam di naraka. Uma, maruum muha. Jaka kawa tuh jangan mati, tapi kada kawa kada pang. Han bapa, nah makanya mudahan kita ni mati himung, mati masuk surga, mati sebelum mati melihat surga, sebelum mati ditampakkan wajah Nabi Muhammad lawan kita, supaya mati nyaman takurihing kaitu nah. Barang siapa percaya dan yakin pada risalah diutusnya Nabi Muhammad, maka ia akan mengabdi dan menanggung sabar karenanya. Dan barang siapa yang membenarkan risalah kerasulan Nabi Muhammad, maka ia akan sanggup mengorbankan harta dan jiwa untuknya. Siapa nang yakin, pasti wani berkorban. Orang tu yakin dengan kebenaran nang dibawa oleh Nabi Muhammad, inya wani ja berkorban. Wani ja memfasilitasi macam-macam. Ni dakwah ni memerlukan tenaga, da papa tenaganya tabuang. Kada papa. Buya Al Habib Hasan bin Ahmad Baharun itu saat dicek, "Buya, pian ni kenapa hakun berdakwah lapahnya nang kaya ini, uyuhnya nang kaya ini berdakwah?" Apa jawaban Buya? "Dunia ini bukan tempat istirahat. Handak istirahat itu kaina di alam barzakh. Istirahatnya orang soleh di alam kubur. Istirahatnya kita di hotel. Istirahat orang soleh di alam barzakh. Dunia ini bukan tempat istirahat. Dunia ini tempat berpacu. Berpacu dalam waktu. Kita nih waktu dibatasi, sehingga kita manyasah nah supaya sampai mendapatkan tujuan. Puncak akhirnya, bisakah kita menjadi orang yang berguna untuk Nabi Muhammad? Bisakah kita menjadi orang yang manfaat dan membahagiakan hati Nabi Muhammad? Itu tujuannya. Orang tuh berdakwah, orang jadi penceramah. Dalam hati seorang berdakwah itu ada kada keinginan ingin membuat Nabi Muhammad gembira? Membuat Nabi Muhammad gembira, ada keinginan melihat orang lain itu selamat. Melihat orang lain tuh tidak rela orang lain menempuh jalan yang salah. Bila ada orang tasalah, dipadahinya. Bila ada orang tasalah, dibujurakannya. Kayapa inya membujuri? Dengan caranya sendiri, nang sekira-kira tidak menyinggung perasaan orang lain. Kaya apa caranya menasihati orang tanpa menyakiti hati orang? Bagaimana caranya berdakwah itu merangkul, bukan memukul. Kada menyakiti, tapi kita nih membuat orang bahagia hati. Kaya itu dalam berdakwah. Nah, makanya orang jadi pendakwah itu modal ikhlas itu paling utama dalam hati. Kada handak melihat umat Nabi itu celaka. Kalau jadi pendakwah di dalam hati kada ada keikhlasan, itu bukan pendakwah namanya. Apa nang dicari di balik dakwah? Itu pasti salah niat kena. Kalau kadada keikhlasan ingin membawai sama-sama selamat. Saurang nang mamadahi handak selamat, nang dipadahi pun diinginkan supaya selamat dunia akhirat. Itu nang diinginkan. Bukan handak bermegah-megahan, bukan handak baagakan, bukan handak bersaing-saing, kada. Tapi ada tugas nang diemban. Kita ingat tuh lah, Abah Guru Muaz tuh sidin pernah baucap kaya ini. Ujar Guru Muaz bakisah, zaman Guru Seman. Nih Guru Seman bakisah. Mangisahkan wan Guru Muaz. Orang bahari Tuan guru itu, bila ada tuan guru lain membuka majelis di parak inya, inya himung. Kanapa maka himung? Beban nang berat ada nang maringanakan. Asalnya nih, jaka sakampungan tuh leh, saurang ja nang bemajelis sorangan. Berarti saurangan nih nang mengemban beban nang berat ngini. Sorangan. Lalu ada tuan guru lain buka majelis di parak, di sebelah beberapa ratus meter dari majelis sorang, ada lagi nang buka majelis. Itu himung tuan guru bahari. Kenapa? Anggapan sidin, ada nang membantu menanggung beban aku. Nah, amunnya misalnya membuka majelis, lalu ada urang membuka jua di parak, rangut-rangut muha. Manyaingi aku ja. Oh, berarti majelis dianggap saingan lah. Luput nang kaya itu. Manyaingi aku jar. Ada ja aku babuka majelis di sini, kenapa ikam maka membuka jua? Dah tahu dibasa lalu. Nah, luput, berarti di balik tuh ada napa? Berarti handak baagakan lah. Nah, jangan nang kaya itu. Mun hati nang kaya itu luput berarti. Bujuri lagi, Pak. Bagamatan kita bujuri. Nah, makanya kita tuh harus himung. Makin banyak nang paham ilmu agama, kita makin himung. Artinya tugas kita makin ringan. Jadi mun sudah tugas ringan, kada tapi barat lagi, nang kita sampaiakan ni sudah simpun, mati ha lagi. Tugas sudah selesai. Kan kaya itu, diperkirakan misalnya berapa tahun. Mulai dari tampil dakwah, berapa tahun diperkirakan? Ah, sadang haja kalu ah. Dikira-kira misalnya tampil di akhir 2020, nah di akhir 2040, mati am lagi. Atau misalnya di umur seorang 40, lewat saikit, mati am lagi. Tugas sudah ringan, masyarakat sudah banyak paham, habis dah, mati lagi, nang lain nyambung pulang. Begiliran, jangan awak beumuran. Begiliran, tugas sudah diringanakan apa? Kada tapi lapah. Nah, orang banyak bisi murid, banyak tanggung jawab. Nang sedikit bisi murid, kada barat tanggung jawab. Ini nang mangaji nih, berapa ratus nusianya, barat tanggung jawab gurunya. Coba pian bisi murid belimaannya, kada lapah. Belima aja, guru, pinandu kah wan aku? Eh, pinandu banget jar sidin, kau nang rajin ngaji sampai mengantuk tuh pang. Kena datang pulang saikong, pinandu kah guru, nang masuk belima tuh pang, Pandawa lima, ni ulun ni masuk, ya, pinandu banget jar sidin, kau nang rajin bememakan tuh, guru jelasakan kau cakup, cakup makan kacang. Binian tuh nang rancak kaya itu. Itihi ha tuntung majelis lu ada kacang tahambur di tarpal. Cek ha, ada tuh salah satunya. Nyaman sambil majelis cakup, cakup, cakup. Guru maka am kadada bemakan napa-napa. Beliuran sidin jelasakan, nang dengarkan cakup, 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 cakup. Nah, kawa nasib. Itu tak. Nah, jadi mun kita nih sadar ini risalah nang dibawa Nabi ini bujur, maka kita nih sanggup berkorban. Sanggup berkorban. Istilahnya membantu Nabi Muhammad. Walaupun bahasa hakikatnya Nabi Muhammad tuh tidak perlu bantuan. Tapi bahasa dohirnya kita tetap harus ada usaha untuk membantu Nabi Muhammad supaya bisa kita masuk dalam deretan Nabi Muhammad, dalam deretan barisan Nabi Muhammad. Nah, itu. Betapa anehnya penduduk bumi ini, jar Habib Umar. Semuanya yang berada di bumi ini adalah pelajaran. Namun mengapa mereka tidak mau belajar darinya? Kukira tidak ada sejengkal tanah pun di muka bumi ini kecuali ada ibrah, sebuah pelajaran yang berharga bagi orang yang berakal apabila mau mempelajarinya. Bumi ini luas. Bumi tidak selebar daun kelor. Bumi ini luas. Kalau pian handak maambil pelajaran, pasti banyak dapat pelajaran. Orang nang kada bisa maambil pelajaran itu memang orang-orang yang otaknya surut. Lihati di Quran tuh, afala tatafakkarun, afala ta'qilun, afala, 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 afala. Banyak banar di Quran. Kada berenung kah ikam, jar Tuhan? Kada beakal kah ikam? Kada bepikir kah ikam? Tuh bahasa Tuhan tuh modelnya kaya itu. Kita nih disuruh bapikir. Malihat kapal kawa timbul di atas banyu. Padahal kapal tu wasi. Wasi kawa timbul di banyu. Kan aneh. Ayo pian pikirkan, kawa menjelajahi lautan dari Banjar tambus ke Pulau Jawa. Bahkan dari Banjar tambus ke mana-mana. Kan hebat kalau kita pikirkan, di balik itu ada pelajaran. Ada tanda kekuasaan Allah. Wasi kawa tarabang. Pesawat. Set tarabang. Baratnya kawa tarabang. Coba pian pikirakan. Mun kada kuasa Allah, kaya apa ngintu? Han. Kawa inya manuju dari Banjarmasin sampai hatta ka Jakarta. Padahal di atas tu kadada rambu-rambunya. Belok kanan, belok kiri. Dada, tapi orang pakai apa bahasanya ampun orang nang petanya ngintu tu napa ta? Pakai apa? Radar, ada radar. Nah, tit, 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 dari radarnya. Ka situ inya nuju. Coba radar tu mati, Bapak. Mungkinkah kita Banjar nuju ka Jakarta, harau layau taka Malaysia? Ya mungkin-mungkin bisa, karena radarnya nih error misalnya atau apa, mungkin. Atau mau tagugur ka Kalua, mau jua. Bisa, karena ini dunia nih penuh dengan ibrah, penuh dengan pelajaran. Apalagi kalau pian melihat film Saranjana lah. Udah lah nonton pian Saranjana. Saranjana, Saranjana. Udah lah nonton? Belum. Wah, kalah wan ulun. Ulun siang tadi sudah nonton di bioskop. Nah, nonton ulun kada hubungan lih. Hari Sumpah Pemuda kan libur kita. Jadi kita nonton Saranjana. Ulun ni penasaran. Saranjana tu ulun tahu ai dah kisahnya dari mulut ke mulut. Memang ada di Kalsel ini salah satu kota gaib yang kada kawa dilihat oleh mata orang biasa, tapi ada nang andakannya di Kotabaru. Andakannya di Kotabaru, Saranjana. Ulun ni penasaran jua, artinya handak ai melihat nang kisah urang dari mulut ke mulut difilmkan, kan sensasinya berbeda. Dari mulut-mulut nih aja berbeda dengan kita menonton filmnya, nah tegang kita melihat. Imbah konser kalau artisnya, harau ada nang diambili oleh orang Saranjana. Diambili pangeran nang maambili, handak maulahnya jadi bini. Mau sakalinya maumpati, Sita ngarannya. Sita. Nah, Sita ni maumpati. Dasar babuat di jukung tangah malam, disasah oleh kawannya, kawannya kada bisa nyasah mapa. Kada kawa inya tarus kapalnya bajalan. Masuk ke portal alam gaib. Set, babuat. Pas taka Saranjana, tuhuk mencari kada kawa lagi. Hari pertama mencari kada dapat. Batakunlah wan orang pintar. Nah, ka wadah Abah Hadran ngarannya. Eh, bujur, di film tu Abah Hadran, ulun kada dusta kada. Abah Hadran ngarannya. Abah Hadran ini urang nang kisahnya tahu lah modelnya tu. Batakun ai, "Abah Hadran, kami ni kahilangan kawan, ngarannya Sita, kira-kira dibawa oleh orang gaib ka mana?" Nyata ada jar sidin dibawa ka Saranjana. Nyata sudah, tapi buhanmu kada kawa lagi manamuakan ngintu. Kacuali si Sitanya ha handak bulik saurang. Kada jar buhannya, kami harus menemukan. Jar abahnya Hadran tadi, mun buhanmu handak masuk ka situ, buhanmu harus menemukan mandau keramat. Mandau keramat itu andakannya di Nagara. Di Nagara, Hulu Sungai Selatan. Dari Kotabaru jauh bajalan ka Nagara. Imbah kaina ikam dapat di wadah ngarannya Utuh Ampung. Iya kali Utuh Ampung ngarannya tadi yo, kada ingat lagi nah. Hai, imbah dapat kena mandaunya di situ, lalu kena ikam mandau tu bawa naik ka gunung, ka puncak Gunung Maratus. Ada gunung apa, kayu hal-halau, apa ngarannya? Kayu hal-halau kah? Ha? Halau-halau. Nah, kena ikam masuk di situ, itu portal alam gaibnya. Singkat cerita, wah, bungul banar bacaramah nang kaya ini, ya. Nasib lalu am. Mulai Kotabaru, manyubarang bapiri, jalan darat, terus pakai mobil, akhirnya sampai ka Nagara. Batakun wan urang Nagara, di mana rumah nang baisi mandau nang ini? Jurang di sana, kada kawa pakai mobil, kita harus naik kalutuk. Bakalutuk, naik, datangi, hanyar mati urangnya. Takuni nyambini, di mana mandaunya? Mandaunya umpat dikubur jua. Ha, nyambini badiam dalam kalambu, da wani kaluar nyambini ni. Jadi jar nang datang, "Kanapa, Cil, maka pian tu dalam kalambu haja?" "Bila aku kaluar kalambu," jar sidin, "kina parang maya lawan santit mahantam aku. Urang nang sarik wan lakiku mahantamnya ka aku," jar sidin. Ha, itu bahayanya jadi bini tukang tambahi urang tu. Singkat cerita pun dibisiki, tabuk ha kuburannya. Dibisiki oleh anak sidin kah, tabuk ha kuburan nang si Utuh tadi tu, ambil mandaunya, ikam kawa masuk ka alam subalah tu. Mereka pun mencari kuburannya. Bamamalaman, tatamu kuburan si Utuh tadi, ditabuk, akhirnya ada mandaunya, tapi di atas mandau tu ada tadung. Musyet, tadung. Tadungnya diangkat, mandaunya diambil. Mandaunya tu bila dicabut, pocong bangunan. Hantu bangunan bila dicabut, bila ditutup pulang, hilangan pocongnya. Wah, kisahnya ta. Dapat sudah nih alatnya gasan masuk ke alam gaib, tapi masuknya ke mana? Ke arah Barabai. Naik ke gunung, ke Barabai pulang bejalan. Nah, naik ke gunung mencari pohon halau-halau tadi. Han, banyak jua nang mati di situ lah. Ada nang mati diterkam, diterkam sima, sima kah macan? Nya macan tu bisa nyasatakan jalan lah. Orang di hutan tu taputar jalan, tabulik-bulik tu macan tu amun gawian. Nah, kena macan ni bisa beubah model jadi kakanak lah. Mama, mama. Pina garigitan melihat, tup, awak makannya. Hin. Iya, pian. Ya, singkat cerita, dari nang batiga, baampat, tambah dua pendamping, baanam. Dari baanam itu cuma tiga nang selamat. Cuma tiga, si mbaknya nang jadi manajer buhannya, siapakah lagi nang badua tu, binian wan lakian saikong nang salamat. Sampai inya kawa masuk ke Saranjana. Oh, megah kotanya, dihuni jin Islam barataan. Jin Islam, Saranjana tu jin Islam. Masuk inya, ternyata Sita tadi handak kawin. Handak dikawini oleh pangeran di Saranjana. Hen, saku buhan Saranjana ada jua hadir di malam ini. Hei. Bujur. Bujur lah. Bubuhan jin tu bila dikisahkan, inya mendengari kisah inya. Kaito, nih, iyo pian lah. Hati-hati nang duduk di belakang lah. La ilaha illallah. Akhirnya napa masuk ke situ. Alhamdulillah dibujuk mau bulik. Mau bulik. Jadi jar yang membawa tu, lakasi buhan ikam bulikan. Nang membawa ni manusia jua, cuma lawas badiam di situ sudah. Mau inya manggini manyalamatakan. Ikam lakasi jar larian, kena bila dapat buhannya, bisa tangkap buhannya, mati buhannya. Ngalih ikam. Jadi lakasi kaluaran. Kami antar buhan ikam kaluar di pintu gerbang nang tambus ka Kotabaru. Masuknya di Barabai, kaluarnya di Kotabaru. Babaya inya kaluaran di portal situ, cep, kaluar mulai bawah laut, kaluar di laut di pinggir pantai Kotabaru. Han, alam gaib tambusannya. Tuh, mun pian hakun mamikirakan, ada pelajaran di dalamnya. Apa pelajarannya? Di balik alam yang nyata, ada jua kehidupan di alam yang tidak nampak oleh mata. Mereka ada kehidupan di sana. Ada jin Islam, ada jin kafir, ada jin sehat, ada jin garing. Ada jin tungkut, jin lumpuh, ada. Tuh nang mana nang minta alih lawan tabib tuh jinnya lumpuh. Anu jar tabib harus diangkat nang ini, berarti lumpuh, stroke jinnya. Nang mana jin sehat suruh bejauh, bejauh ai inya. Jin tuh macam-macam. Ada nang kalakuan baik, ada nang kalakuan manyanyarik. Ada jin bisa makan, jin bisa minum, jin bisa sumbahyang. Sama lawan kita. Di balik kejadian itu ada pelajaran. Apa pelajarannya? Inilah bukti kekuasaan Allah nang menciptakan makhluknya di berbagai macam tempat. Ada manusia, ada jin, ada setan, ada malaikat, ditempatkan di tempat masing-masing. Ambil pelajaran, banyak jadi pelajaran. Nah, makanya nonton film tuh jangan asal nonton, ja ambil pelajaran. Ulun penasaran, jadi ulun nonton Saranjana jua, nukar tiketnya siang tadi. Duduk ulun jua nang kaya orang sambil makan popcorn. Oh. Sambil makan popcorn, oh, ambil makan. Habis film, tabalik popcornnya. Kada habis, kada habis tabalik. Nah, itu pang. Ya Allah, ya Rasulullah. Banyak pelajaran nah ada di kota, jangan tasambar kota tadi. Di dunia nih banyak pelajaran. Mun pian hakun mempelajari, banyak banar pelajarannya. Nah, jadi